Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni Win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ni sa vinaka turaga kei na marama, sa like kaburaki na Viti FM 92.0 FM. Ni sa bula vinaka na noda ni sema saka tiko mai ena bogi vinaka nidai. Ni tiko na cava ni sema tiko kemuni saka tu mai kina. Au sa kidavaki kemuni ena dua tale na aua ni veiqaravi qo, vakatokai toka na iBotiboti ena yakavi vinaka. Ni bula vinaka na noda ni sema saka tiko mai, na noda veikoro vakaviti, na noda veikoro vaka, sa like kaburaki na Viti FM ena veigauna kece sara. Mai Tomakai Vakalaqau tu ni kena qaravi na itavi ena veigauna kece sara. Kidavaki kemuni tale na noda ni sema saka tiko mai vavalagi, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sa like kaburaki na Viti FM ena yakavi se na bogi vinaka. E dai comment section, vakavinavinakataki Punjas mada ga mai ni rawa ni nanumi iko saka tiko ena yakavi dai. Me itomo saka tu ni veiqaravi ena yakavi vinaka. E dai sa vakanuinui vinaka tu ni qaravi vinaka saka na itavi ena dua tiko na cava ga ni sema tiko kemuni saka tu mai kina ena yakavi vinaka nidai. Marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi. Vakabula tale tu ga yani vei kemudou na sema tiko mai qori mai, isa dou bula vinaka mai qori tu na matailalai ni Sava na Sigalau. Bula vinaka Sava, kei na nomu vuvale ena yakavi vinaka se na bogi vinaka. E nidai marautaki saka tu na itavi kece sara. Sema kei na nomu matavuvale ena yakavi dai mai Nanuku. Ora kena na sere tara qori me qai votai ga vei ira kece sara gone Sawa ni Bua. Votai tu ga yani o Eroni Matai Ritova ena Nasese Private Hospital. Ni bula vinaka. Sema tiko kemuni mai na yakavi vinaka nidai. Comment section tu qori. Biuta mai kina na nomu veinanumi. FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sa lai kaburaki na Viti FM 92.0. Rock FM, ni bula vinaka na noda ni sema saka tu mai ena yakavi vinaka nidai. Bula vinaka Nemavadege, cola vinaka Ratu, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi na Coco Brothers, ena vuku ni qito ena siga ni mataka, ena yanuyanu ni saravanua ga qo e Tavea, ena Coconut Beach Resort. Dou bula vinaka na noda ni sema saka tiko mai ena yakavi nidai. Kerea me qai ra nanumi ga o ira na lewe ni koro mai Vuniniudrovu. Dou bula vinaka na wekaqu mai Vuniniudrovu, dou sema saka tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Dou bula vinaka, bula vinaka mai, me ratou qai nanumi ga na matagunu yaqona tiko qo vei Master Semiti, Master Luki, Master Sau, o Momo, Duriasi, Nei Seini kei Tamai Seini Rewa, caka tu ga qo na buli madrai ena koronivuli na Cici High School, mai Nayatulau. Malo bula mai Nayatulau, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Nuitaka ni marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi saka tiko ena yakavi nidai, ena duidui vanua cava ga o ni sema saka tiko mai kina. Marautaki saka tu na itavi kece sara e qaravi ena yakavi edaidai. Caucau ni Delai na Kulakula. Ei, ni bula, ni bula vinaka. Bula vinaka Penei Vunisa. Ni bula vinaka tale ga, Rakadruti. Drobula, drobule. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni, win the Champions Giveaway with Punjas Flour. Ia sa vinaka turaga kei na marama, otioti ni wasewase ena yakavi vinaka edai. Ni vakatawa mai Waya. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Sa na mai cava tale kina na aua ni Botiboti. Na maka tale mai na siga ni mataka. Sa na kakaburaki na Viti FM.